Tapu ki he ʻOtua Mafimafi ʻi hotau lotolotonga ʻi he fale moʻui. Tapu mo e houʻeiki. Tapu foki mo Loti Tuinuku Tavake Afeaki. Tapu kia Afeaki mo haʻa matāpule. Tapu foki ki he niʻihi fakaʻeiki ʻoku tau ʻi heni he ʻaho. Tapu ki he fahu. Tapu kia Poni mo e fānau. Tapu ki he ʻū motuʻa. Tapu ki heni mo e tangataʻeiki sekelitali lahi ʻo e konifelenisi, Toketā Tēvita Havea, pea mo haʻa taki lotu kotoa pē. Pea tapu foki mo kimoutolu kātoa. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he talamalu ʻo hotau fonua. Kae ʻatā mo au ke fakahoko e fatongia kuo fekau au ki ai ke fakahoko he ʻaho ni. Mei he ʻŌfisi Palēmia, Nukuʻalofa, ʻaho 2 ʻo Fēpueli, 2018. Kia Young Ponipate Falaungotuʻu mo e fānau paea. ʻOku ou fakaʻapaʻapa kae fakahoko atu ʻi he tohi ni ʻa e pōpoaki ʻofa mo e ongoʻi fiekaungāmamahi moʻoni mei he Puleʻanga ʻo ʻEne ʻAfio, koeʻuhi ko ʻetau fakakāfakafa kuo hake tonu ʻi homou loto fale, ʻo mole atu ai siʻa kaunanga ʻofa mo tonu, ko Vikatōlia Afeaki Falaungotuʻu. ʻOku ʻi ai ʻa e manatu ʻofa ki he kamata fakahoko fatongia ʻa Vikatōlia Afeaki Falaungotuʻu ʻi he Puleʻanga Tonga ʻi he ʻaho 2 ʻo Fēpueli, 1959, he lakanga ko e faiako akoako. ʻO mole atu ai ʻi he Lautohi Puleʻanga ʻApangai Hihifo Haʻapai mo e Potungāue Ako. ʻI he 1966 ki hono ua naʻe hiki hake ai ʻa Vikatōlia Afeaki Falaungotuʻu ʻi he lakanga ko e tokoni faiako māʻolunga, pea ke ne kei fakahoko fatongia ai pē ʻi he Lautohi Puleʻanga tatau. Ko Vikatōlia Afeaki Falaungotuʻu ko e tokotaha naʻe tali ange ki he kukuni fehikitaki ʻa e Potungāue Ako, ʻo tatau pē ʻi Tongatapu pea mo Haʻapai, ʻa ia naʻe anga pehē. ʻI he 1963 ki hono fā, naʻa ne hiki ai mei he vahefonua Haʻapai ʻo fakahoko fatongia ʻi he Lautohi Puleʻanga Nukuʻalofa ʻi he lakanga tatau pē. ʻI he 1965 naʻa ne hiki ai ki he Lautohi Puleʻanga Ngeleʻia. ʻI he 1966 ki hono valu naʻe toe ui ai ia ke ne toe foki pē ʻo fakahoko fatongia ʻi he vahefonua Haʻapai, ʻi he Lautohi Puleʻanga ʻApangai Hihifo Haʻapai. ʻI he 1969 ki he 1971, naʻa ne hiki mai mei he vahefonua Haʻapai ki Tongatapu ʻo fakahoko fatongia ʻi he Lautohi Puleʻanga Ngeleʻia. ʻI he 1972 ki he 73 naʻa ne hiki ai ʻo fakahoko fatongia ʻi he Kolisi Tonga ʻi he lakanga ko e tokoni faiako, assistant teacher. Pea ʻi he 1974 ki he 1975 naʻa ne hiki ai ʻo fakahoko fatongia ʻi he Tonga High School ʻi hono lakanga tatau pē. 1976 naʻa ne toe foki pē ki he Lautohi Nukuʻalofa ʻo hoko atu ai ʻene fakahoko fatongia ʻi he lakanga ko e tokoni faiako māʻolunga, senior assistant teacher. ʻI he 1977 ki he 1982, naʻa ne hoko ai ko e infant mistress ʻi he Lautohi Puleʻanga Nukuʻalofa ai pē. ʻI he 1983 ki he 1984, naʻa ne hiki ai ki he Lautohi Puleʻanga Ngeleʻia, fakahoko fatongia ai ʻi he lakanga ko e ʻuluaki tokoni faiako, ko e first assistant teacher. ʻI he 1985 naʻa ne maʻu faingamālie ai ke ako ʻi he polokalama tokoni ʻa e Puleʻanga Nuʻusila, New Zealand Bilateral Aid Program, ke ako ʻi he ʻUnivēsiti Vikatōlia, pe ko e Victoria University ʻi Nuʻusila. Naʻa ne ikunaʻi lelei ʻa e feinga ako ni ʻo maʻu ai hono ʻilonga ako ko e Diploma in Teaching English as a Second Language. ʻI he 1986 ki he 1987 naʻa ne hiki ai ʻo fakahoko fatongia ko e puleako, pe ko e head teacher ʻi he Lautohi Puleʻanga Hihifo, Niuatoputapu. Pea toe foki pē ʻa Vikatōlia Afeaki Falaungotuʻu ʻi he 1988 ki Tongatapu ʻo fakahoko fatongia ʻi he lakanga ko e ʻōfisa ako leʻoleʻo ʻi he vaʻa sivi ʻa e Potungāue Ako, pe ko e Acting Education Officer ʻi he Curriculum Development Unit. ʻI he ʻaho 10 ʻo Sepitema, 1990, naʻe tali leva ʻe he fakataha Kapineti ke ne hiki hake ki he lakanga ʻofisa hako pule ki hono ʻaʻahi ʻa e ngaahi lautohi puleʻanga, Education Officer Inspector, pea ke kamata lau mei he ʻaho 8 ʻo Sānuali 1990. Naʻe toe maʻu faingamālie foki ʻa Vikatōlia Afeaki Falamuoʻotuʻi ke ne kau ki he polokalama ako ko e Training of Trainers for Women, naʻe fakahoko ʻi ʻInitia he ʻaho 4 ʻo Fēpueli, ʻaho 21 ʻo Maʻasi 1992. Koeʻuhi ko e ʻilo makehe mo e taukei ngāue taʻu lahi naʻe maʻu ʻe Vikatōlia Afeaki Falamuoʻotuʻi, naʻá ne toe hiki ai mei he lakanga ʻofisa ako, Education Officer, ki he lakanga ko e Inspector Fakavahefonua, Area Organizer. Pea ke kamata lau mei he ʻaho 2 ʻo Fēpueli 1994. ʻI he ʻaho 30 ʻo Sepitema 1997, naʻe tali leva ʻe he fakataha Kapineti ʻa e kole poaki mālōlō penisione ʻa Vikatōlia Afeaki Falamuoʻotuʻi mei he ngāue fakapuleʻanga, pea ke kamata ʻi he ʻaho 18 ʻo Sepitema 1997. Ko ʻene mālōlō penisione eni mei hono lakanga ko e Inspector Fakavahefonua, ko e Area Organizer, ʻi he Potungāue Ako mo e Puleʻanga ʻo Tonga. Ko e tā ʻo Matuʻaki Ongo, ko e teu fefine ʻa e Potungāue Ako pea mo e Puleʻanga Foʻou. Pea neongo ia, ʻoku ʻikai ha hanu pe lāunga, ʻoku kei fakatapu leva ʻo ʻamanaki pē ʻa e ʻOtua Sihova. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova pē naʻa ne toe toʻo. ʻE feʻunga fakakātoa e ngaahi taʻu naʻe toʻo fatongia māfeaki liʻoa mo tōnounou ai ʻe Siʻi Vikatōlia Afeaki Falamuoʻotuʻi maʻa e Potungāue Ako mo e ʻAho Ngāue Taumaʻa Puleʻanga Tonga, pea mo e taʻu ʻe 38, māhina ʻe 7, mo e ʻaho ʻe 15. ʻI he ʻaho ni, naʻe tatau mai ai ʻa Siʻi Vikatōlia Afeaki Falamuoʻotuʻi, naʻe feʻunga fakakātoa mo e taʻu ʻe 20, māhina ʻe 4, mo e ʻaho ʻe 6, ʻene hoko ko e ʻofisa ngāue fakapuleʻanga mālōlō. ʻI he ʻaho ni kuo toka ʻa Siʻi Vikatōlia Afeaki Falamuoʻotuʻi ʻi he nonga pea mo e fiemālie ʻo e ʻOtua, pea ʻi he malumalu ʻo e fuka ʻo Tonga, ko e tumutumu mo e ʻaofangatuku ia ʻo e fakaʻapaʻapa mo e manatu ʻofa ʻa e Puleʻanga ʻo ʻEne ʻAfio. Kuo ne tau ʻa e tau lelei, kuo ne lavaʻi ʻa e fakapōpō. ʻIo, kuo ne huʻi mahafu ʻa e tupu ʻa e tau, ka ne hiki ʻo fakaʻapaʻapa ki he tau. ʻIo, ko e tau ikuna ia, hili ʻa e ngāue mālōlō ʻa e faʻitoka toe moʻui, Pili Kovasieli Maʻongotonga. Lolotonga e taimi faingataʻa ni, fakatauange ke ʻofa kiate kimoutolu ʻa e nonga ʻa e ʻOtua Mafimafi, ʻa ia ko hotau hūfanga, ko e Matuʻaki Ofi ʻi he mamahi. Pea ke nofoʻia maʻu ai pē ngaahi tāpuaki ʻa Sihova ʻa e fāmili ʻa Siʻi Vikatōlia Afeaki Falamuoʻotuʻi ʻo lau pē ʻi he tānaki. ʻI he loto fakaʻapaʻapa moʻoni, ko e hingoa ʻoku fakamoʻoni hingoa ki ai ʻa e Palēmia ʻo Tonga, ko Honourable Samuela ʻAkilisi Pohiva. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu kuo ʻosi fai, ʻo hao atu ʻo fakakakato atu e fatongia ʻe tānaki ki he ongoongo ʻo Vikatōlia Afeaki Falamuoʻotuʻi. Tupuʻanga ʻo e kaunanga ko eni, ko e ʻofefine ia ʻo Soakini Pousima Afeaki, ʻo Tongaleleka mo Fanganono Haʻapai, pea mo Lisia Fatongia Heʻavea Afeaki, Fanganono, mo Maka ko Feleʻunga. Naʻe fanauʻi ʻa Vikatōlia Afeaki Falamuoʻotuʻi ʻi he ʻaho 23 ʻo ʻAokosi 1938 ʻi Pangai, Haʻapai pē. Pea ko ʻene pekia eni ʻi hono taʻu 79, mo e māhina ʻe 5, mo e ʻaho ʻe 1. Ko e lahi taha ia ʻi he fānau ʻe toko 11 ʻa Afeaki Pousima mo Lisia Afeaki. Pea mo ha fakalahi ʻi he fānau ko e mokopuna ʻe toko taha. ʻi he toko 12 ʻa e fānau. Ko e hohoko ʻo e fānau ʻa ʻAlisia mo Afeaki Pousima. Ko e lahi taha ko Vikatōlia Afeaki Falamotuʻi, ko e fika ua ko Stan ʻIlalio ʻAtelea Tuʻinukutāvake Afeaki. Kuo pekia, ʻoku kei moʻui ʻa e uitou ʻAneti Afeaki ʻo Nuʻusila, fānau mo e makapuna. Fika tolu, Soana Hokohota Fāhina, Vaea ʻIlifuka Afeaki Likiliki, Mauhoa Kesione Likiliki ʻo Tonga Leleka Haʻapai, mo Falevai Vavaʻu. Ko e fika fā ko ʻEmeliana ʻOfa Afeaki Sandra, ko Mauhoa Kasuvaso ʻo Fisi, pea mo Kenipela ʻi ʻAositelēlia. Fika nima ʻi he fānau ko Tasisio Lofakaitamaki Afeaki, kuo pekia, ʻa ʻene Mauhoa kia Naomi Tokio Sefani. Ko e fika ono ko Patelisia Maukava Kimuʻa Palavi, Mauhoa kia Bruno Palavi ʻi ʻAmelika. Ko e fika fitu ko Viliami Pousima Afeaki, kuo pekia, ka ʻoku kei moʻui ʻa e uitou ʻEnieta Wolfgang Afeaki, nofo ʻAmelika. Ko e fika valu ko Sosefo Soakai Afeaki, ʻene Mauhoa kia Susana Uta Afeaki, ʻoku na nofo ʻAositelēlia. Ko e fika hiva ko Malia ʻIluku Lupe Kakauʻivaha Afeaki ʻInikiangana, ʻoku Mauhoa kia Taniela ʻInikiangana ʻo Pātomu, ʻoku na nofo Pātomu Tongatapu. Fika 10 ko Malia Viviena ʻAlisi Numia Afeaki Taumoepeau, ʻoku ne Mauhoa kia ʻAisea Taumoepeau ʻo Potu Haʻapai. Fika 11 ko Soane ʻUlupoula Afeaki, Mauhoa ka tui ʻoku na nofo ʻi ʻIuta ʻi ʻAmelika. Pea ko e siʻisiʻi taha, fika 12, ko e fakalahi ʻo e fāmili ni fakahingoa pē ʻe Vito. Ko Victorina Laukapoʻuli Afeaki Kioa, ʻoku ne Mauhoa kia Toketā Ngongo Kioa ʻo Neiafu Vavaʻu. Naʻe ʻi ai e fānau ʻe toko nima, Pone pea mo Vika Falamotuʻi, lahi taha ko Sosiana Taufa Falamotuʻi Katoa, ʻene Mauhoa mo Sēmisi Katoa ʻo Neiafu Vavaʻu, ʻoku nofo ʻAmelika. ʻI ai ʻene ongo tamaiki ʻe toko ua, ko Sēmisi Katoa Junior, pea mo hona makapuna ʻe toko nima. Kātaki pē ke lava lau atu ʻeku hingoa, ko e hingoa muli kātoa mo e hingoa faingataʻa hono puaki. ʻE toki puaki atu pē ia. Ko e siʻisiʻi ʻi he fānau ʻa Sosiana ko ʻEma Luisa Katoa, kei fakasiosio pē hono hoa. Ko e fika ua, ko ʻAmelia Lakai Tongoleleka Falamotuʻi, ko e finemotuʻa eni ʻo ʻene tama ko ʻAla Kiʻiʻeku Falamotuʻi, naʻa na tauhi ʻa e faʻē ko eni. ʻI he taʻu ʻe 20, māhina ʻe fā, mo e ʻaho ʻe taha. Ko e moʻua lahi ʻaupito kia ʻAmelia mo ʻAla Kiʻiʻeku. Ko e fika tolu ʻi he fānau, ko Lupe ʻAfuiaʻimoana Kakauʻivaha Falamotuʻifonua. Ne Mauhoa kia Motuʻifonua Maʻufanga, ʻoku na nofo ʻi Kasolo ʻi ʻAositelēlia. ʻI ai ʻena fānau ʻe toko nima, ko Mika Fonua, ko Liufau Fonua, pea mo e kiʻi mokopuna ua ʻe toko taha ko Tifanio Fonua. Fika tolu ko Maata Fonua, fika fā ko Viliami Mansfield Fonua. Pea ko e siʻisiʻi taha ko Solomone Fonua. Ko e fika fā ʻi he fānau, ko e kiʻi tamaioʻeiki ko Sione Mansfield Falamotuʻi, ʻE siʻi pekia pē kei mahina ʻi vala. 964. Ko e fika nima, ko e moʻoni e lea, ʻe ʻave lelei kae tuku mai e sai au. Pea ne pekia ʻi taʻokete, ke fakakoloa ʻaki pē au, ʻa e fāmili, ʻa e hingoa ʻo e pekia. ʻOku mau hoa ko Sulia Halelei Tusituʻa, Laumotuʻi, mo Sapaata Niuafoʻou. ʻE kiʻi fānau ʻe toko nima. ʻOku motuʻa ʻuluaki ʻoku hingoa Ua ia. Ko Viliami Konepati Laumotuʻi. Pea ko Viliami Konepati Sāsela Laumotuʻi. Ko e fika ua ko Vikipina Laukaupoʻuli Laumotuʻi. Ko e fika tolu, Susiana Taufa Laumotuʻi. Fika fā, ʻAisake Langi Laumotuʻi. Mo e siʻisiʻi taha ko Makeleta ʻItoa Fakamoʻui he Kelesi Laumotuʻi. Mokopuna kotoa ia ʻe toko 12, mo e mokopuna ua ʻe toko ono. Ko e tānaki pē ki he ako ʻa e faʻē ko eni. Naʻa ne ako pē ʻi he Lautohi ʻi Haʻapai ʻi he ako ʻa e Katolika, ʻo ʻiloa ko Sangata Telesia ʻo ʻAvila ʻi Pangai Haʻapai, kamata ʻi he 1943. Naʻa ne folau ki Fisi ʻo ako ʻi he Loreto High School, ʻi he ako ʻa e Katolika ʻi he Luka Fisi. Naʻa ne foki mei ai ki he Saint Joseph College ʻi Nukuʻalofa pē, pea mo e Teachers Training College ʻi he 1957 mo e 1958. ʻOku ou tui ʻoku tau fanongo ʻa ʻene ngāue fakapuleʻanga, ngāue ʻi he taʻu ʻe 38, māhina ʻe 7, mo e ʻaho ʻe 15. Naʻe ʻi ai pē talēniti ʻo e pekia, pea ʻoku ou tui meʻa ʻi pē ia, naʻa ne manako ʻi he hiva. Naʻa ne potopotoʻi ʻi he tā piano. ʻOku ou tui ko e ngaahi talēniti ia mo e ngaahi potoʻi taukei, naʻa ne ako mei he kau tāupoʻou. ʻE tokua naʻe ʻi ai pē mo e skateboard ʻi Haʻapai he 1950. Pea ko e taʻahine naʻe manako foki he basketball. Pea naʻa ku faʻa fanongo pē naʻe faʻa vaivai kuo. Ko hono tuʻunga fakalotu, naʻe papitaiso ia ʻi he Siasi Katolika ʻo Pangai ʻi Nōvema ʻo e 1938. Naʻe maʻu hoa pē ʻa Vika mo Poni ʻi he Siasi Katolika ʻi he 1959. Naʻe pehē ʻe he tangataʻeiki naʻa na pelotoi pē ke na takitaha pē siasi. ʻE mālōlō ki hona foha lahi, naʻe fili e pekia ke muimui ʻemau tamai ʻi he Siasi Uēsiliana. Ko e mai maumau ʻa ʻemau fāmili. Naʻa ne nofo ai pē ʻo hoko ko e fefine malanga hoko, ko e tauhi ʻaho mālōlō, ko e pule lautohi faka-Sāpate, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga Falaleva, ʻemau puleʻanga ai. Naʻa ne tokoni ofi ki he Potungāue ʻa Fafine, muimui holo ʻi he ngaahi polokalama malanga ʻevangeliō ʻa e Siasi, pea pehē foki, ko ua naʻe fakafofonga konifelenisi Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea ʻoku mau lau pē ʻa e monū mo e tāpuaki, pea feʻunga pē naʻa ne tupu ʻi he loto fale ʻo Mesuilani, pea loloto pea mo Alice Mumia ʻi lalo. Ko e kiʻi ʻulungaanga ʻo e kaunanga ko eni, ʻa e anga e vakai ʻa e motuʻa ko eni. ʻOku ou tui ʻo hangē pē ko e tokolahi ʻo kitautolu, felālāveʻi e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi hotau tupuʻanga. Pea naʻe hoko pē ki he kaunanga ko eni ʻa e ivi mālohi ʻo e ongo fāmili naʻe tupu ai. ʻA e fāmili Vealoloko, naʻe faʻa ʻiloʻaki ʻa e fāmili Pōpate. Naʻe ʻave foki ʻa e hingoa ia ko mau ia ʻi he fānau ʻa Simote Vea, ko e makapuna. Kae hao ʻa e hako ia mo e fānau, ko e motuʻa ko ē naʻe fai ʻa e pangoni. Pea kau ai ʻa e finemotuʻa ko eni, ʻoku tau fakatahataha mai ai ki heni. Ka neongo ia naʻa ne polepole ʻaki hono ongo fāmili. He ko e kotoa hono anga mo hono ʻulungaanga, ʻikai ke hanga ke tau pehē naʻe kaungatonu. ʻO hangē ko e lau ʻa e Tonga, ʻalu hake pē ʻa e hopa ʻo hopa. Pea ko e kau Kōpate foki, ko ʻenau taitolo naʻe maʻu ʻenau tauʻaki tangata ki he Kolisi Puleʻanga. Pea naʻe pehē pē ʻa e moʻui ʻa e faʻē ko eni. Naʻe fai pē meʻa kotoa, fai pē ke ʻosi ʻosingamālie. Sai pē naʻe ʻikai ke ne fai ha meʻa hangē ko e meʻa naʻe fai pē ʻe he. Naʻe hoko pē ko e fāmili ʻene tangataʻeiki. Hangē ko hoʻomou meaʻi ko e fāmili ʻAfeaki naʻa nau tauhi fonua. Mou meaʻi pē, ʻi Sana Kaku Sani Tumua. Naʻa nau tauhi foki ki he lotu lelei, he lotu Katolika. Hono ʻave kinautolu ʻi he Lapaha, ki he fokotuʻu ʻa e Siasi Katolika, pea nau nofo maʻu takai pē ʻi he ʻapi Katolika ʻi Haka. Ke fakamāʻopoʻopo e talanoa ki he ʻulungaanga ʻo e kaunanga ni. ʻO vakai ki heʻene fononga mai. Ko e lahi taha ʻi he fānau ʻe tupu 11, ne fakalahi ki he 12. Ka naʻe taau pē 20 ʻene nofo ʻi ʻapi. Pea muimui ia he mau tangataʻeiki ʻi ʻapi ko Kilonipale. Ko kinautolu kotoa pē naʻe mui mai he toko 10. Mahalo pē naʻa nau misi ha meʻa ʻe niʻihi, ʻi he kamata foʻou atu ʻa e faʻē ia ko eni ki hono fatongia ko e uaifi, pea mo tauhi ʻene kiʻi fānau. Naʻa ne tauhi hono fuakava ki he mau tangataʻeiki, ʻi he taʻu mālō eni 58. Pea ʻoku fakamatala ia ki heʻene tauhi ʻaki hono kotoa ʻa e meʻa naʻa ne tui ʻoku lelei. Tau fanongo he pongipongi ni naʻa ne ngāue ʻi he taʻu ʻe 38 maʻa e Puleʻanga Tonga. Fai pē koeʻuhi ko e fakahela atu ʻa e motuʻa ko eni ʻo kole ke toe hoko atu ʻene ngāue. ʻI he taimi naʻa nau tā mai mei Fisi, kole ki ai ke fakamolemole, ʻi lahi e ako, lahi e faingataʻa, ʻe talamai ʻe he faʻē ko eni, Sione, ʻoua naʻa ku toe fanongo atu ke pehē mai te ke tō. Mahino pē kiate au, ko e loto ia ʻa e faʻē ko eni. Taʻu ʻe 58, mo e taʻu ʻe 38, mo e taʻu eni ʻe 20, mo e toka, naʻa ne ʻūkuma pē, falala ki hono ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku mau fakamālō atu, Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā e kau pule vāhenga, kau tauhi ʻUvika, mo e Siasi ʻo ʻŌtahuhu. Ngaahi tauhi kuo mou fai, pea pehē ki he kau tauhi ʻo e Siasi Katolika. ʻIo, ko e ʻuhinga ki homau loto, loto ʻo e ongo fāmili, tauhi fakalaumālie kuo mou fai maʻa e faʻē ko ē. Neongo pē ko e fefine naʻe pehē ko e fefine loto lahi mo loto toʻa, ka naʻe faʻa vahevahe mai heʻene kau ngāue, naʻe ʻikai ke loto ke ne ngaohi koviʻi kinautolu ʻi he taimi ʻoku tōnounou ai ʻenau ngāue. Ka naʻa ne faʻa fakalotolahiʻi pē kinautolu ke fakaʻāsili lelei ʻenau ngāue. ʻOku mau tui, ʻi he ʻaho ni kuo toka ʻa Vikatōlia Afeaki Kolomotuʻi, ʻi he nonga mo e melino ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai ʻofa. ʻOku fakamālō ki he ongo fāmili mo e kāinga ʻofa, maheni kotoa pē kuo mou meʻa mai ki heʻetau fakamāvae mo siʻi faʻē ni. Pea ʻoku ou fakafofonga atu ki he taha kotoa ʻoku kole fakamolemole. Moʻua e faʻē ni, e taha, ʻemau fua fatongia naʻe ʻikai taau, ʻe tuku ke mau hūfanga atu, ʻEiki ʻofa, ne mate maʻa Tonga. ʻOtua ʻofa, kole muʻa e faingamālie ko eni, ke ʻalu mai ki he uike ko eni, fakahingoa ki he ʻOtua, fai atu e kiʻi hiva, fakamāvae ʻo kau. Before I lay me down to rest, I ask the Lord once Fakatapu kiate koe, Afeaki, Mafiu Folohivalu, Mafiu Kelotu, Haʻa Matāpule. Tapu ki he faifekau pule ʻo e vahefonua. Kae ʻumaʻā e faifekau sea ʻo e vahefonua Manukau Aotearoa Metotisi ʻi Uetafina. Kau mālōlō, kae ʻumaʻā e kau tangata faifekau. Fakatapu ki he tangata pātele taʻahine. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻa e kau taki lotu. Tapu ki he fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku felālāveʻi. Pea ko e faʻē ko eni, ʻa ia ko ia kuo fai ki ai ʻa e piokalāfe ʻa e fānau. Lave ʻoku ʻi heni e ngaahi tokoua, ʻa e taʻane, ʻoku lava mai, ʻo e ngaahi fānau ʻa e makapuna. Fakatapu ki he setuata ʻo e vahefonua, kae ʻumaʻā e kau setuata, kau tauhi ʻo e fai lotu ni. Fakatapu ki he faifekau ʻo e Siasi Fakatapu, fai ʻetau hiva, fakamālō atu ki he kau hiva, ʻi he tataki ʻetau lotu ʻi he ʻaho ni. Tala mo kāpui, ʻoku ou fakamuʻa he molumalu ʻo e ʻaho ni, mo hono mahuʻinga ki he fāmili. Kātaki ke fai e kiʻi fatongia ko eni. Fai ʻa e fakamālō ʻa e siasi. Fakamālō ʻa e konifelenisi ʻi he fefine ko eni. Fakatapu ʻa e fakatau lotu. Fakalogo ʻaki ʻa e māvae. Pea mo Vikatōlia, pea Afeaki Fulamotu. Ko e fakamolemole ʻa e pātele. Naʻa ku ʻamanaki pē ke lava mai ke ta fohefohe ua e tupini, e poupouʻi. Mimi kakato e folau Moeloa, ko e folau ko e tuʻi, kalo Haʻapai. Ka ko e koa ke atu mai pē ka ko e fai ka fatongia. Mālō tau e ko fai, fai ko eni kakato mai ke alo. Fai e malanga mei he tukufakaholo ʻa e siasi. Ko e folofola mei Saame 42. Hangē ha hainite ʻoku holi ki ha tafenga ʻoku vai. He ʻa e holi ʻa hoku laumālie ki he ʻAfiona, ʻElohimi. Ko e hainite, ʻi ai pē hono ngaahi fakamatala kehekehe. Ka ko e faʻahinga ʻo e monumanu, faʻahinga ʻo e tia. Ko ha tia fefine, ʻe ui ko e hainite. Ko e moʻunga mo e teleʻa, ʻilo lelei ʻe he hainite hono ngaahi hala, hono ngaahi matavai, mo hono ngaahi tafenga vai. ʻOku mālie e hainite, he ʻoku ne ʻilo ka tuli ia ʻe hano fili, ʻe ne ʻilo e potu totonu ke hao ai. Pea ka ʻi ai ha faingataʻa ʻe loki mai kiate ia, te ne ʻilo e hala nounou mo e feituʻu. Ha lautoka ʻoku maʻuiʻui, mo e tafenga vai ʻoku tafetafe mālie. ʻO fai mai e meʻa lala. Neongo te ne fou ʻi he ngaahi vaʻa hala, ʻe ʻi ai e taimi te ne aʻu ai ki ha ngaahi tafenga vai ʻoku mātuʻu, pakuka. Kae ke ʻilo pē ʻe he hainite ʻa e tafenga ʻoku ʻi ai ʻa e vai. Ko e hainite ko e survivor ʻo e moʻunga, ʻo e ngaahi teleʻa, ʻo e ngaahi toafa. Pea ʻoku pehē ʻe he fakasaame ko ē, ʻi ai e hainite ʻoku fou atu ki ha feituʻu ko ē naʻa ne fiemaʻu ha vai. Kae aʻu atu ia ki ai ʻoku mātuʻu pea ʻoku pakuka. ʻi ai ha vai. Tafenga ʻoku ʻi ai ha vai, fakamatala leva ia ʻe faʻu Sāme, tatau tofu pē ia mo e holi ʻa hoku laumālie kia ʻAtonai. Ko hono ʻuhinga ko e anga ʻa e hainute. Ka ʻoku ʻi ai ha potu ʻoku pangongā hangē ha tafenga vai pehē ni he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ʻuhinga ia ʻe tokoto ai e hainute ʻo mate. ʻOku ʻikai ʻuhinga ia ʻoku mole ʻene ʻamanaki. Heʻikai afe ia, heʻikai fakamikomiko. ʻO ka ʻi ai ha hainute ki he tafenga ʻoku mātuʻu pea pangongā, ʻoku ʻilo lelei pē ʻe he hainute ia ʻa e hala ki he tafenga ʻoku vai. Pea ʻalu ia. ʻOku pehē holi ʻa hoku laumālie mei he potu ʻoku pangongā pea mātuʻu ki he ʻAfiona ʻElohimi. Ko e tefitoʻi fakakaukau ia ʻo e ʻaho ni. Ko e maʻuʻanga moʻui ʻoku ʻi he kahaʻu. Ko e lolotonga ʻoku fonu he ngaahi faingataʻa. ʻOku tupu mo hono ilifia. Ka heʻikai nofo ai pē ʻa e tokotaha ʻoku holi ki he ʻOtua ʻi he faingataʻa. Kuo pau ke laka atu. ʻE maʻu ʻa e ʻOtua, ʻe maʻu ʻa e ngaahi talaʻofa ʻo e fiemālie. Saame ko eni ʻoku faingamālie e fānau, mau nau sio ki ai. Tuʻo nima, he taimi kehekehe, hono fakamatalaʻi ʻo e meʻa tatau. Ko e holi ʻa e hainute ki ha tafenga ʻoku ʻi ai ha vai. Ko e holi ʻa ha taha ʻoku fieinua ke inu. Ko e holi ʻa e laumālie mapelu ke fakahanga hake. Ko e holi ʻa ha taha ʻoku fakangalongaloʻi ke manatua. Pea mo e holi ʻa ha taha ʻoku tēnihia mamahi ke fakafiemālie. ʻA e meʻa kotoa ia ʻoku hoko, ʻo ka ʻoku te ʻi ha feituʻu ʻoku mātuʻu mo pangongā, te te aʻusia e ngaahi meʻa ko eni ʻe nima, fatu ai e Saame 42. Feituʻu ʻoku te ʻalu ki ai ʻoku te faingataʻaʻia. Ko e ngaahi meʻa pē ʻe hoko, te fieinua, te maʻu e meʻa ko e laumālie mapelu, te te ongoʻi liʻekina, te te tēnihia mamahi ʻi heʻete faingataʻaʻia. Pea ʻoku tau tui, ko e aʻu ki he potu ʻoku ʻi ai e tafenga ʻo e vai, he ko e tafenga ko ē ʻoku moʻui ai e vai, ʻa e fakafiemālie, pea ko e fakakakato ia ʻa e laumālie ʻoku holi ki ha nonga mo e fiemālie. ʻIa ʻElohimi, kakato mo e haohaoa ia ʻo e meʻa kotoa pē ʻoku tangi ki ai ha taha ʻoku fiemaʻu ʻa e fiemālie. Ko e hainute ʻoku holi ki ha tafenga ʻoku vai. Lolotonga ʻene tuʻu ʻi he tafenga ʻoku mātuʻu ʻoku pangongā, pea te u ʻamanaki ki ai, tafe mai muʻa ha vai heni. Tafe mai muʻa ha vai hangē ko e lau ʻa e punake, ha vai ʻasini, ha vai ola, ha vai ʻoku melie ange fau, vai ʻoku mokomoko, ʻoku tuʻu hokohoko hono ngaahi ʻakau. Ka ʻalu e hainute ʻo tuʻu ki ha tafenga ʻoku ʻikai ʻi ai ha vai, ʻoku ne maʻu e meʻa ko e laumālie mapelu. Pea ʻoku ne fiemaʻu ha fakahanga hake, lea ia ʻa e Saame. Laumālie mapelu ko e laumālie ʻoku foʻi, fakafoʻi, fakatuta. Ko ha tafe mai ha vai, ke langaʻi hake ʻa hono laumālie, ke fiefia, ke vēkeveke, ke hoko atu ʻa ʻene moʻui. Meʻa tatau pē. Ko e fakahanga ʻikai ha taha ia ʻe hūfia ia, pe manatua ia. Ko e meʻa ʻoku ʻamanaki ki ai, mou manatu mai, mou fakakaukau mai, mou ʻofa mai, mou ʻunu mai ke fononga mo au he vaʻa hala ko eni. Ko e fakaʻosi, ʻe ʻi ai ha hangē ke tuʻu ʻi ha potu, pakuka, ʻikai tafe e vai. Ko e meʻa ʻoku fai ko ʻene tengihia, ko ʻene mātuʻaki mamahi. ʻI he monūʻia, he ko e malaʻia, ko e ʻinasi. ʻA e meʻa lalahi ko ia ʻoku fakamatala ʻi he moʻui ʻoku tofanga ʻi ha faingataʻa, ka ko e moʻui ʻoku ne ʻilo pau, ka laka atu, te ne maʻu hono ngaahi tāpuaki. ʻOku ou tui, tapu ki he pekia, taha eni e ngaahi hainiti ʻa e siasi. Taha eni e ngaahi hainiti ʻa e fāmili. Taha eni e ngaahi hainiti ʻa e ako. Neongo e ngaahi faingataʻa ʻo e tafenga mai naʻe pakuka pea matu. Ka naʻe ʻikai matu mai ʻa hono loto. ʻIo naʻa ne fieinua. ʻIo naʻe mapelu hono laumālie. Naʻa ne ongoʻi ʻoku liʻekina ia. Pea naʻa ne ongoʻi ʻene tengihia. Ka koeʻuhi ko e hainiti ia. ʻIkai ko e ngataʻanga. Naʻe holi hono laumālie ke ne maʻu e ngaahi fiemālie ʻo ha tafenga ʻoku ʻi ai ha vai. Hainiti ʻa e siasi. Heʻikai pule nautolu ʻo moʻui ʻa honau ʻOtua. Pea ka hili hoku kili hono ʻaonga pehē, te u mamata kia ʻEloha. Sio sino ko eni, ko e fofonga ko eni, ʻa ē ʻoku faingataʻaʻia, ko e mata pē ia te u sio atu kia ʻEloha, pea te u ʻilo ʻoku kau mo au. ʻOku ʻikai ke ne liʻaki au. Foha ʻo e ʻofefine ʻo ʻAtonai, ʻa ʻene taukapoʻi, ʻene huhuʻi ʻa e faingataʻaʻia. Lau he ngaahi monūʻia ʻo e ʻOtua. Hainiti ia e lotu, hainiti ia e tui ʻOtua. Heʻikai tokoto ia ʻi he matavai ʻo e pakuka, te ne ʻilo ʻa hono kahaʻu, pea te ne feʻiloaki mo hono ʻOtua. Fāmili ko eni ʻoku fakamatala ʻa e fānau. Fuʻu matavai melie ʻa e fonua. Mo e ako mo e lotu. Ko e ngaahi tafenga vai kehekehe ai, lau hake ko fuʻu maʻu. Pea neongo ʻa e tafe kehekehe ʻa e ngaahi tafenga vai, ka leva lau nau tafe sino vai kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tafenga vai ko ha kiʻi fakaangeange. ʻOku sino vai ʻa e tafenga vai kotoa pē. Anga ia ʻo e hainiti ʻo e lotu, ʻo e hainiti ʻoku fai tāpuekina. Ko e ko kita pē ʻoku fai tāpuekina, naʻa mo kinautolu ʻoku pipiki mai kiate kita, te nau ʻinasi tāpuaki ʻa e ʻOtua, he fuʻu lahi ʻo pē ʻa ʻene tāpuaki mo ʻene ngaahi fiemaʻu. Ko e malanga naʻe fai ʻe he faifekau, tau ʻilo ai ko e hainiti loto tō, ko e hainiti loto lahi. Kau ʻa Sione he hū ange ki Siaʻatoutai. Ko e pole tangata naʻe fai ʻe he siasi ki he ngaahi mātuʻa, ʻomai hoʻomou fānau, fānau ʻoku lelei, ke akoʻi ke ʻi ai ha kau faifekau lelei ʻa e siasi. ʻOku ou fakamālō atu ʻa Tepone mo Maʻuvika, ʻi he meʻaʻofa ʻo e fānau, ʻo e taimi pole naʻe fai ʻe he siasi. ʻO hangē ʻa Sione ʻo hū ange ki Siaʻatoutai, hū ange pē Maʻuvika ʻo ako ʻi Siaʻatoutai. Ko Sione pē ia ʻi he toʻu ako ko ia naʻe hei ʻa e hono vala he pongipongi kotoa pē. Naʻe lava vika ʻe ka fokia mo e fō fai ka hei ʻa e ka toki hū ange pongipongi ʻo ako. ʻAho ia naʻe faingamālie ai e faʻē ko ē. Theological College. Totongi pē tika mo pone meʻa kotoa pē. Ke lava e ako ke teuʻi taha ke hoko. Fakakakato e pole tangata naʻe fai ʻe he siasi. Pea ko e ʻaho ni, ʻoku hoko e foha ko eni, Vika, ko e taha ʻo e ngaahi faifekau lelei, falala ki he ngāue ʻa e siasi, ʻe fai e fakamālō atu ʻa e conference. Hainike naʻe ʻofa he fānau, manatuʻi ko e konga lahi taʻu 38, nofo pē ngaahi ako siʻi, ʻalu pē ʻo ngāue ʻi ʻōfisi, ka toka pē ki he silapa, mo e ngaahi meʻa e fānau ako siʻi. Ko e ngāue ʻa e siasi ʻoku ʻilonga ai ko e failautohi, ko e pule lautohi. Fai e ngāue ko e tauhi ʻaho. Manako ke muimui holo e kau malanga fakaʻevangeliō, ko e fānau ʻe pē mo e toʻutupu. ʻI ai e ngaahi faingataʻa ia ʻo e moʻui ʻa e toʻutupu mo e fānau. Naʻe ngaahi lautoka ia naʻe ʻikai ke maʻuiʻui, naʻe ngaahi matavai naʻe mātuku. Naʻe ʻilo ki ai e Hainike ko eni. Naʻe tokoni e Hainike ko eni ke fakahinohino ʻa e ngaahi fuʻu toʻutangata lahi ʻo e fānau mo e kau tupu ʻo e fonua. ʻI he ngaahi feituʻu ʻoku tafe ai ʻa e vai lelei ke nau moʻui ai. Ko e tauhi ʻaho ʻoku tau faʻa fanongo pē ki ai, pea pehē ko e meʻa ke fai. Ko e tauhi ʻaho ʻoku nau tauhi ʻa e kakai mo e tui ʻa e siasi. Ka ʻikai ha tauhi ʻaho ʻoku masiva e siasi ha fakahinohino ki he tui totonu mo e meʻa ke moʻui ʻaki. Nautolu fakamāʻopoʻopo pē kau lotu fehuʻi mo e ngaahi kalasi ʻaho. Naʻe ʻalu e faʻē ko eni ʻo hoko ko e taha tauhi ʻaho, tauhi tui, fakahinohino moʻui, mo e tōʻonga moʻui. ʻE fai e fiefia, ʻe fakalakalaka e ngaahi fatongia kehekehe. Hoko au ko e fakafofonga conference kakano. Fakaʻiloa e tau tonu, ko e falalaʻanga e ngaahi vahefonua, ko e ngaahi vāhenga naʻa ne kau ki ai. Fefine malanga hoko. Malangaʻi e kosipeli, malangaʻi e tui totonu. Talanoa ko eni ki he kau ngāue fakaʻevangeliō, naʻe muimui holo ai ʻa Vika. Naʻe ʻikai ko e muimui pē. Naʻe ʻikai ko e sini ʻalu pē, naʻe ʻi ai e meʻalele, naʻe fakaʻuli ai. Naʻe kau pē mo e faʻē ko eni he ngaahi malanga. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻa nau tafoki, tali ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko e ngāue naʻe fai. Tumutumu ko e Hainike naʻe holi maʻu pē ʻi he haohaoa ʻa e ʻOtua. Fakakakato e fatongia ki he husepāniti, fatongia ki he fānau. ʻOku ou tui ʻoku moutolu e ngaahi tokoua mo e fakatonga ni. Naʻe fiefia e konga lahi ʻo hoʻomou moʻui. Naʻe ʻi ai hoʻomou taʻokete pehē ni. Naʻe ʻi ai hoʻomou tuofefine pehē ni. Naʻe ʻulungaanga pehē ni. Ka ʻoku ʻikai puli, Hainike naʻe holi kia ʻAtonai, pea mo e haohaoa ʻa e ʻOtua. Kapau ko e taʻu ʻe 20 ʻene tokoni, ʻene toka, mo ʻene holi ki ha matavai. Pea hoko e ʻaho ni ko e hōifua ʻa e ʻOtua ki ha Hainike pehē. ʻOku kei laka ange pē taʻu ʻe 20 ʻe hanga ki he ʻOtua, ʻi ha taʻu ʻe 1000, ʻi ha feituʻu ʻikai kau ai ʻa e ʻOtua. Kei lelei ange pē hoʻo poʻuli mo e ʻOtua, neongo hono faingataʻa ʻo e ngaahi tafenga vai ʻoku ʻikai ha vai ʻoku paku ka. Ka ʻoku ʻi ai e ʻOtua ʻi ha potu fakapoʻuli. Kei lelei ange pē hoʻo mo e ʻOtua fakapoʻuli, faingataʻa. He ʻoku ʻi ai e ʻOtua ke fononga mo kita. ʻOfa atu ʻaupito Vika, ʻoku fakafofongaʻi, ko e lea ko eni fakafofongaʻi conference ʻo e siasi. Ka ʻoku fai fakafofonga pē, naʻe tokoni atu, naʻe tauhi atu, naʻe lotu ʻo hūfia maʻau. ʻOku fai atu ʻa e fakamālō, fakafofongaʻi kinautolu. Ka ʻoku ʻi ai ha kau faifekau naʻe ʻikai ke nau siʻi aʻu atu, mau kole fakamolemole atu. Kapau ʻoku ʻikai hoa e tauhi fakalotu naʻe fai ʻe he siasi, pea mo e fiemaʻu ʻa e anga ʻo e taha faingataʻaʻia. Ko e fiefia ʻa e ʻaho ni, pea mau ʻilo, ko e Hainike koe. ke mau pulia. Ka ke ʻilo pē ko e matavai, ʻa e fekavai, tapu ʻa e vai lelei. Naʻa ke fononga pē ki ai. Ko ia e fononga, maʻu e matavai, lata ai, ʻo afe ʻao ai, pea kau hao ai, mo e māfimafi ʻa e ʻOtua. ʻOku fai tāpuekina ʻa e māfimafi, fāmili, ʻo ne mau ʻofa atu, ke monūʻia e ngaahi ʻaho, toka mei he taʻu, ko e kiʻi ivi kae kole. Pea fai fakaʻau, ʻa e kiʻi fānau, ʻo tō pē fāmili ʻo e kāinga. ʻOku hoko e ʻaho ni ko e ʻaho lelei ke tau ui, pea mo e tau tui foki. Teʻeki ʻosi malanga ko e kiʻi fānau, tau kau ngā vakapuna ʻi Vavaʻu, fanafana mai ʻo kau ngā ʻapi, ko Victorina Laukaukulia Takiwa. Tala ko e fakavika, tala ke tala mo e fāmili, e fakakakato, mau fatongia, ia vika. ʻĒmeni. muʻa. ʻOku ʻi ai e faʻitoka ai. Takai atu he tafaʻaki foʻou. ʻAlu he tafaʻaki motuʻa. fulu e folofola himi. Tau hiva. Moʻui ʻa e kakai ko e sia kauʻatā. Naʻe mata hengihengi pē kae mae ʻokatua laʻā. Tuku ʻa mate ke ne haʻu, ʻave au ki Hētesi. Mae ʻa kau mo mole lau, ʻe tuʻu pē ʻa e palōmesi. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻi he fefine, ʻoku fuo nounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake, pea tuʻusi, hangē ha fisi ʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ata, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga ʻa e moʻui ʻoku ʻa mate kitautolu, pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo ʻoku mau fakatupu houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala, kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua, ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. ʻOua, ʻe ʻEiki Māfimafi. ʻOua, ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto, kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu, ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Kuo lea ʻi he ʻisalalo ʻe he ʻOtua Māfimafi, ke ui ange ʻa e Laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki ni. Ko ia, ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu. ʻI he ʻilo pau, ka ʻilonga ʻa kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata, ki he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau motu laloa ni, ke ʻalaʻanga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni, ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi ke nau mālōlō mei heʻetau fakaongosia. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nofo mo koe, ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki, kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui, pea ʻoku nau moʻua ʻi he fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa, ʻi homau siʻi kaunanga ni ʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. ʻOku mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu, koeʻuhi ko ho kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato e lau ʻa ho kakai fili ʻoku fakatoʻotoʻa mai ki ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo mo e Laumālie ʻi he monūʻia mo e kolosi ʻo ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu e ʻofa ko ia ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo nā hili, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. toka he faʻitoka ni. Pea fakamolemole ʻAlā, ʻoku ou hūfanga atu ʻi he fakatapu naʻe kāpui ʻi Saione. Talangata ʻiate au faituʻa mamaʻo kae ʻoua moʻoku e faingamālie ko eni. Fakakakato ʻa e fatongia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko e tukumālie, fakakoloa e ʻaho, fakakakato e fatongia ko eni. Fai atu e fakamālō. Tangataʻeiki Faifekau ka ko e Sekelitali ʻa e Konifelenisi. Faifekau Pule ʻo e Vahefonua. Kae ʻumaʻā e Faifekau Sea ʻo e Vahefonua. Mo e kau faifekau kotoa pē. Naʻa mou alaalaʻofa pea kau ala ʻa e fakamāvae ʻo e ʻaho. Moʻoni, moʻoni hangē ko ʻetau tala naʻe fakakoloa ʻaki ʻa e fakamāvae ʻi Saione. Ko e kato koloa ni, ko e mataʻikoloa homau loto fale. Ka kuo tō ʻi moana, pea talu ai leva. ʻOku ou fakamālō atu. Tangataʻeiki Sekelitali Konifelenisi kae ʻumaʻā e kau faifekau. Mālō e fakafoki mai e koloa ni. Mālō e fakatautau. Mālō e tauhi. Mālō e lotu. ʻAho ko eni kuo toe nonoʻo homau kafa ʻaki e fiefia. Pea mau foki pea mo e ʻilo pau. Koeʻuhi ko e Hainite ni kuo ne muʻomuʻa atu. Mau tuʻamelie ki heʻene fononga. Pea mau hoko atu. Fakamālō atu kau faifekau. Mālō e fakamalumalu. Mālō e tauhi. Mālō e fakakelesi. Mālō e feau. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he ʻaho ko eni. ʻI he tala mālie, tala fakanonga. ʻI he lolo, faiako mau fakafiemālie. Pea ʻoku mau tali pea mo e loto fakafetaʻi. Fakamālō atu kia houʻeiki. Mālō hoʻomou meʻa heni. Langilangi ʻa e fakaʻeiki. Fakamālō kia Pātele. Ko hoʻo meʻa mai. Kau kau fakataha. Koeʻuhi ko e sipi ko eni. Fakamālō ki he fahu. ʻI he fakalangilangi ʻa e fakaʻeiki. Fakamālō atu ki he kāinga kotoa pē. Pea mei Fanganonu. Pea mei Toleleka. Pea mei Nāvea. Pea mei he tapa kotoa pē ʻo ʻOtu Haʻapai. ʻO aʻu atu ki he kaungā maheni, kaungā ngāue ʻo e kato koloa ni, pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē. Fakamālō atu ki he sētuata lahi, kae ʻumaʻā e kau sētuata, mo e kāinga lotu kotoa pē, tautautefito ki he kāinga lotu ʻo Kumuniloto. Mālō hoʻomou tuʻuaki ʻa e fatongia, mau nonga, mau fiemālie. Mālō ʻa e tāumaki ʻo e fatongia, pea mo e ʻEiki homau ʻapisia tuʻa ni, koeʻuhi ko hoʻomou fai fatongia poto, ko e fakatauala kae tali e fatongia, pea mau fakafetaʻi atu he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakamolemole ko hotau tala ʻo e efiafi ni. Laveʻi pē kuo mou aʻusia. Kole atu mou mātuku atu takitaha mālōlō pē ʻi hono ʻapi. Tuku pē kiate au ke u fakalavalava ʻa e ngaahi fatongia. Efiafi ʻapongipongi, ʻoku ou laveʻi ko e poʻuli ʻoku tō, matamataʻu mo e fatongia. Kole atu pē toe tuku pē kiate au ke u toe fakamāʻopoʻopo pē. Ka ʻoku ou kole atu fakamolemole ʻAlā. Efiafi Tokonaki he 7, ʻoku ou fakamolemole siasi, mou meʻa ange ki he ʻapi pē ʻo e uitou, tau fakakakato ai hotau fatongia, pea tau toki hoko atu ki he ngaahi fatongia kehekehe. Fakamolemole hili eni, lava atu ʻa hahake ki hahake, hihifo ki tokelau pea mo e tonga, takitaha fakakakato hono fatongia, pea mou mālōlō pē, kae tuku e efiafi ni kiate au. Fakafofonga atu e ʻofa lahi atu ki he uitou, kae ʻumaʻā e faifekau, pea mo e fānau, pea mo e fakamakapuna kotoa pē, mo e ʻapi Fanganonu. Mau ʻofa lahi atu, mālō ʻaupito, mālō hoʻomou pipiki ʻuma, mo e fie kau fakataha mo kimautolu ʻi he ʻaho faingataʻa. Leveleva e hohaʻa, tuʻa ʻofa atu, mālō ʻaupito.